Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man salaka ala nahjihi ila yaumiddin. Salatan taftahu lana abwabar ridha wat taysir, wa tughliqu biha abwabasy syarri wat ta'sir. Anta maulana fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Qala, Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilman nafi'an mubaraka. Allahumma iftah 'alaina futuhal 'arifin wa faqqihna wa iyyahum fid din. Waj'alna wa iyyahum min 'ulama'ikal 'amilina ya arhamar rahimin. Qala Al-Habib Abdullah bin Husain bin Tahir Ba'alawi rahimahullahu ta'ala fi kitabi Sulamit Taufiq ila mahabbatillahi ala tahqiq, haitsu wasalna wa intahaina fi qawlihi. Faslun, panèka fasal, fin nafaqati wa ma yudhkaru ma'aha, è dhâlem ajhellassaghinah bânnya'-bânnya' nafaqah. Wa ma bân bhârâng yudhkaru sè èsebbhuttaghi ma ma'aha asartana ka'dhissa' nafaqah. Yajibu wajib 'alal musiri ing attasè orèng sè soghi. Soghina orèng ka'dinto kalabân duwâ' parkara. Sè partama ka'dinto polana andi' arta. Olama tabhidhâ è dhâlem mendefinisiaghi andi' arta sanapa sè èkoca'aghi soghi. Bâdâ dhâbu dhâri Al-Imam Al-Ghazali, ka'dinto dhâbuna sabâgiyân olama, orèng sè andi' arta manabi èokor abâ'na bân odi'na ka'dinto artana cokop otabâ lebbi, nèka soghi. Parkiraan omor orèng sanapa? 63 taon. Omor satèya omor bârâmpa? 30 taon. Andi' arta jhâ' sakènga èangghuy kalabân standar ka'dinto 33 taon nèka cokop, maka nèka orèng soghi. Maka nèka orèng soghi. Otabâ orèng soghi nèka sè nomer duwâ' polana andi' kasab. Orèng alako bâdâ nèka neng definisi kètab, bânnè neng definisi rè-saarè. Mobil ta' andi', roma pas-pasan, tapè alako neng è pasar, bân arèna lebbi dhâri kabhutowan, nèka soghi orèng nèka. Nèka èkoca'aghi soghi. Bâdâ orèng andi' mobil, tapè ta' andi' lako. Tad-ustad nèka biyasana. Ta' andi' lako, tapè andi' mobil. Nèka ta' èbitong soghi. Arapa? Pan ècongngo' pèssèna kabbhi, ta' cokop dâ' ka sakèrana saomor. Parkiraan saomor. Dhâddhi nèka èkoca' soghi. Soghi ghellâ' lebbi dhâri kabhutowanna, lebbi dhâri abâ', lebbi dhâri èngona na' poto, lebbi dhâri èngona binè, lebbi dhâri èngon, nèka soghi. Dhâri sè biyasa. Wajib 'alal musiri ing attasè orèng sè soghi nafaqatu usulihi. Nafaqah ka'dinto fa'ila yajibu. Ponapa anafaqoè bânnya'-bânnya' asalla ka'dissa' èngghi musir. Al-mu'sirina sè mèskèn. Al-mu'sirina sè malarat. Al-mu'sirina sè malarat. Al-usul sabhâligghâ furu'. Kaulâ bân sampèyan andi' bhâlâ nèka tello'. Bahasa kita, bhâlâ. Gimana bi rahim, bahasa rahim ya, toh? Tidak. Sè partama usul. Usul nèka ka attas. Ta' bhâtal wudu, bisa narèma warisan, bân lain semacam. Eppa' embu' nèka aslun. Ana', ana' lakè', ana' binè' nèka far'on. Ha? Far'on, aslun, far'on. Eppa' ngeppa', padâ aslun. Eppa' embu', padâ aslun. Embu' ngeppa', aslun, kabbhi aslun. Dhâddhi jhân ka attas kabbhi aslun. Ta' bhâtal wudu. Juju' bân Siti Hawa bhâtal wudu enten? Enten ta' bhâtal wudu. Mè' ta' bhâtal wudu. Aslun, aslun. Kaulâ bân sampèyan far'on, ranjang. Sè kaèrèng nèka nyamana hawasyi. Ha? Hawasyi. Gimana hasyiyah pèngghir nèka. Maka terkadang khususan usul wal furu' wal hawasyi. Al hawasyi nèka kaèrèng. Tarètanna eppa' hawasyi. Jadi, tarètanna dhibi' nèka hawasyi kaèrèng. Tarètanna emba' nèka hawasyi. Ada istilah lakè' binè', sè penting usul. Lakè' abinè'èng nèka wajib ènafakaè al-mu'sirin sè malarat. Wajib ènafakaè nèka. Dhâddhi na'-kana' alako dâri jhâbâ bânnè samacemma, pèkkèr jhughân nafaqona bapa'. Pèkkèr jhughân nafaqona bapa', pèkkèr jhughân nafaqona embu'eng. Wa in qadaru 'alal kasbi, bân sanajjân mampu pasèra kabbhi usul 'alal kasbi ing attasè akasab. Jhâ' alako bapa' ghi' bisa. Ompamana, jhâ' alako bapa' ghi' bisa. La ta' osa nèka pon. Tangghung mon sampèyan bisa. Mon sampèyan termasuk al-musir, andi' kalakowan tettep sè bâdâ penghasilan. Nèka wajib hokomma. Salanjutnya, wa nafaqatu furu'ihi, bân wajib ponapa anafaqoè bânnya'-bânnya' furu', ghi ma'nana, far'un nèka biyasa ma'nana ranca', ghi sè kabâbâ ghellâ'. Ana', anang ana', anang ana', ana' kabbhi kabâbâ nè. Èngghi ka'dissa' musir kalabân syarat idza a'saru, nalèkana malarat pasèra kabbhi furu', wa ajazu, bân apes, au wa ajazu, wa ajazu, au ajazu. Ya kan, to, au. Nèka bânnè au seharusnya, wau, ya. Napa bhidhâna au bân wau? Pan la na' poto malarat, maka mon bânnè, mon au, maka ka'dinto wajib nafaqoè. Pan la na' poto apes dâri kasab, maka wajib nafaqoè. Padahal pemahamanna dâ' nèka. Idza a'saru, nalèkana malarat kabbhi èngghi furu'. Wa ajazu, bân apes kabbhi furu' 'anil kasbi, dâri kasab, li sigharin, karna ghi' kana', au zamanatin, otabâ zamanah, capo' panyakèt zamanah, capo' panyakèt cacat, lo' bisa alako. Ta' nèng jâgâ, napa bânnè samacemma. Nèka èkoca'aghi. Mon ngangghuy au, pemahamanna idza a'saru, nalèkana malarat. Mutlak nèka, pan malarat langsung wajib nafaqoè. Au ajazu, otabâ pas apes. Mon wau, malarat, salala malarat, ghi' ta' bisa alako. Mon malarat bisa alako, nèka wajib. Wajib alako maksudnya. Mon malarat tapè bisa alako, soro alako. Iyâ, nè ta' wajib ka rèng towa, bânnè ta' ollè ghi. Ta' wajib ca'an sè ta' nafaqoè nèka, ghi' ta' dhusa. Maka è dâlemma è ka'dinto, au jununin otabâ ghilâ, au maradin otabâ sakè'. Maso' lagi dâlem kitab-kitab nèka thalibul ilmi, orèng nyarè èlmo nga' sambân. Wa innama ishtaratal ajza 'anil kasbi fil furu' dunal usul. Anapa mè' isyarat, wa innama ishtarata, bân bhâsa ushturita, èsyarataghi al-ajzu, ponapa apes, 'anil kasbi, dâri kasab, fil furu', è dâlem furu', dunal usul, bhunten dâlem usul, li'annal far'a ma'murun bi musahabatil asli bil ma'ruf. Karena seorang anak, na' poto nèko wajib ngabhârengngè bângaseppo kalabân ma'ruf. Bân ta' termasuk ma'ruf maksa rèng seppona kaangghuy alako. Maksa rèng seppona kaangghuy alako. Dhâddhi, nèka bânnè au, tani, au apa wau? Hah? Nah, wau. Tapi dari keterangannya jelas. Kè bânnè au, tapè wau. Idza a'saru, nalèkana malarat kabbhi èngghi furu', wa ajazu, bân apes pasèra kabbhi furu', 'anil kasbi, dâri kasab, tolès 'ala shawab, wa ajazu, bânnè au. Samangkèn la kadhâ' rè'-cerrè'an. Ghi, insyaallah manabi Madhurâ ta' kèra. Ka'dinto bâdâ far'un. Far'un sè partama. Lau kana lil ibni malun ghaibun. Lamon bâdâ ana' andi' arta neng è jhâuna. Bâdâ neng è Madhurâ, artana bâdâ neng è Pontianak, seumpama. Lazimal walid an yunfiqa alaihi fardhan mauqufan. Maka wajib rèng towana anafaqoè dâ' ka ana'na ghellâ'. Fa in qadima maluhu, mon artana la dâteng, raja'a alaihi. Pènta polè, engko' sè aberri' ka kakè, coma pènta polè. Èngghi nèka ta' kèra terjadi. Karena nèka akandhâ lamon hokom nèka èkakandhâ andaikan bâdâ masalah entar ka qadhi. Qadhi, dân kaulâ nèka bi' bapa' ta' anu, ta' nafaqah. Boh, kakè la bâlik, cong, wajib alako, kakè ta' wajib ka bapa'. Saompamana, nèka jâwâbbhâ qadhi. Bânnè èsoro dâ' nèka. Tang ana' jâ' la bâlik soro lekkat mangkat bhunten. Bânnè èsoro, pagghun mon bâdâ bisa aberri' nafaqah. Ghi, ana' pun jhughân kodhu tao diri. Lambâ' mon rèng seppo ka'dinto, rèng seppo dân kaulâ cè' makèngang dâ' ka santrè ka'dinto cè' dân bâdânnaghi dâ' ka artana sampèyan. Nah, sampèyan nèka saharusnya andi' kawâjibhân alako manabi la bâlik, kecuali parappa'na nyarè èlmo. Nah, mangkana bâdâ sabâgiyân ulama ka'dinto cè' makèngang jâ' sampè' sampèyan bâdâ neng è pondhuk maèn ebbal tok. Nyarè èlmo apa maèn ebbal kakè? Berri' nafaqah bâlâ. Mon polana, mon è Madhurâ ta' kèra bâdâ eppa' ènto. Iyâ, makè la maèn bal, sè pentèng tang ana' jhâlângnga bhâghus, atoro'. Apalagi kor la ghellem maso' pondhuk, makè tinggal, makè ta' ngajhi. Sampè' bâdâ dâ' nèka. Daripada bâdâ è lowar, teppa' ka salbu. Sampè' bâdâ sè ngene. Iyâ, bânnè pas kènè sè na'-kana'. Iyâ, mending kok sè pentèng bâdâ neng pondhuk. La ta' la nyala, la ngakan tok umma mana. Iyâ, gendhot jârèya. Ghi, karna rèng towa nèka sakè' manabi ngatèla ana' nèka mengkhawatirkan. Tako' kanca lopot, tako' dâ' nèka nèka. Tapè tentu kaulâ panjhennengngan nèka kan mèkkèrra bânnè kaangghuy mabârâs sakè', tapè mabhunga. Mabhunga bânnè samacem. Tapè ompamana laghi' pas kèng arta sè jhâu nèka èlang, "Wa in halakal malu lam yarji' mimma anfaqa alaihi min hini talaf." Maka ta' bisa nuntut nèka. Èngghi nèka akandhâ masalah hokom mon bâdâ neng è kodi. Dhâddhi, dhâbuna ulama, hokom dalam pernikahan, hokom è dalam nafkah bân lain semacam nèka lebih pada mengarah pada andaikan bâdâ perbedaan pendapat, pertentangan è dalam bab ka'dinto. Maka sebagai potosan è dalam kodi, bahwa andaikan bâdâ orèng binè' ghi' ta' èberri' mas kabinna, pas mènta'a ka sè binè', sè lakè' ta' èberri', maka ka'dinto ta' masalah. Rèng binè' anola'. Tapè bânnè soro anjurraghi mon ompamana mènta'a ta' berri', bânnè. Ya, kecuali ghi' bâdâ sèttong daerah itu tong-hitongan ongghu. Lo ghi' bân lano rèng tako' pas ta' èberri' mas kabinna bân lain semacam, pakon èberri', wajib dhâddhi manabi èkapolong. Manabi la èsepakat. Kèng andaikan ta' berri', ta' napa, coma bânnè kèng nganjurraghi. Jhâ' sakèng èsambi ka hakim, sakamma sè sala ètemmo bi' hakim. Oh, jhâ' kakè ghi' ta' marè. Sodak otabâ mas kabinna ghi' ta' èbâjâr, ta' arapa. Kèng akadhi nèka. Dhâddhi, hokom nèka èsebbhuttaghi kaangghuy dâlem masalah. Otabâ rèng binè' saompamana ta' andi' kawâjibhân kaangghuy atana'. Menurut rata-rata ulama, sè wajib nèka sè lakè'. Saompamana nèka manabi bânnè èsoro kaangghuy ta' atana', bânnè. Andaikan bâdâ pertentangan ka'dinto, sè sala sè lakè'. Wa illa Sayyidatuna Asma ka'dinto nyarè èngonan karna rakana ka'dinto ta' andi' obâng ghi' pemasukan, ta' andi' Sayyidina Zubair ibn Al-Awwam. Nah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Husna taba'uliki," bhâghus bâ'na la tindak ka lakè' bân lain semacam. Ulama pun bâdâ dhâggi' sè adhâbuwâghi bahwasanya ghi' mon èsoro ngala'aghi aèng, nèka bâdâ sè ngoca'aghi wajib. Mon ghi' nasè'èng sè madâteng pèssèna rèng biayana èngona bân lain semacam, sopakat nèka wajibna rèng lakè'. Nafaqatu far'un tsani. Nafaqatul qaribi la tutaqaddar, bal hiya biqadril kifayah. Bâdâ tor kadhâng tatangghâ nèka lo' andi' bhâlâ. Bapa' ta' andi', embu' ta' andi', ana' ta' andi', tadâ' sè nafakona. Sè wajib bhâlâna, bhâlâna wajib anangghung. Maka ka'dinto èkoca'aghi, "Nafaqatul qarib la tutaqaddar." Ta' èberri' okoran, sakakanan, du kakanan, bhunten. Bal biqadril kifayah, dâ' remma sè cokop. Ghi termasuk ka'dinto qarib, ka'dinto bhâlâ. Ala kulli hal, wajib anafaqai usul manabi mu'sir, malarat. Wajib anafaqai furu' manabi mu'sir bân ta' bisa alako. Mon bisa alako, ta' wajib. Wa yajibu 'ala zaujati nafaqatu, wa 'ala zauji nafaqatu zaujati. Bân wajib 'ala zauji, ing attasè lakè, èpèkon. Nafaqatu zaujati, ponapa anafaqoè binè. Ponapa anafaqoè binè. Kalabân napa sè wajib nafaqoè? Bitamkinit tam. Nang è dâlemma, bitamkinit tam. Kalabân tamkin sè samporna. Dâ' remma tamkin tam ka'dinto, mènta'a bilâ'â bhâi èbâghi. Nèka tamkin, tamkin ka'dinto, iyâ ka' lè bâdâ remma bhâi. Engko' ompamana tamkin tam. Enjâ' engko' mon sèyang lo' endâ' lo, mènta'a malem tok, saompamana. Nèka berarti tamkin ghairut tam. Bilâ'â bhâi èberri' nèka wajib. Karna manabi ta' berri' tamkin, dhâddhi ta' wajib nafaqah. Nèka bânnè dhâbuna ulama-ulama Darul Ifta Al-Misriyah, ka'dinto ulama-ulama Azhar, nèka hokom dipakai untuk nalèkana bâdâ perdebatan dân ghellâ'. Praktekka, iyâ, hubungan lakè binè nèka pon bil mawaddah wal mahabbah. Dâ' remma sè terro palèng saling paham, saling suka, dan semacam. Fa yajibu bi fajri kulli yaumin ala mu'sirin fi fajrihi wa ala man bihi riqqun walau musiran li kaunihi mukataban aw muba'adan muddu ta'amin. Bân arè, molaè dâri fajr, fajr nèka yakni adzan sobbhu. Wajib orèng lakè' sè malarat tapè andi' binè, otabâ soghi tapè adâ'âng budhâk, abâ'âng budhâk nèka wajib aberri' saemmot kakanan. Saemmot kakanan. Sanapa saemmot? Langghep satengnga kilo lebbi sakonè'. Saemmot. Iyâ, koros ta' nè'-binè'an. Nèka kawâjibhânna. ولا فرق فيه بين كون الزوجية ذمية أو أمة أو مريضة أو رافعة في النسب أو القدر. Tadâ' bhidhâna binèna nga' napa bhâi. Baik binèna ka'dinto rèng kafir dhimmi, yakni Nasrani, otabâ Yahudi, kan ollè orèng Islam ngabin rèng binè' Nasraniyah bân ngabin rèng binè' Yahudi, ahlul kitab. Manabi rèng kafir saompamana Buddha, nèka ta' ollè. أو أمة, otabâ binèna budhâk. أو مريضة, otabâ binèna sakè'. Sakè' nèka kan ta' ollè, ta' wajib, andaikan nolak kaangghuy ajima', kan ta' ollè rèng binè' parappa'na sakè'. أو رافعة في النسب, tèngghi nasebbhâ, katoronan fulan alan. أو القدر, otabâ tèngghi kadhudhughânna, nèka pagghun. Mon salakè' mèskèn, iyâ wajib saemmot. Nèka akadhâ wajib. Bânnè akadhâ dhâggi' ompamana terro nambâ'âna bânnè saemmot. وعلى متوسط مد ونصف. Mon salakè' nèka ngapang nengnga, ta' soghi rèken ta' mèskèn, ngapang nengnga bâdâ. Nèka saemmot satengnga. Lempowan sakonè'. وعلى معسر مدان من غالب قوت المحل للزوجة. Mon sè lakè' soghi wajib aberri' 2 emmot dâ' ka binèna, èkala' dâri dâmma 2 emmot nèka? Makanan pokok neng è tempat kèya. È kanto makanan pokok napa? Bherrâs. ولا تسقط نفقة الزوج بمضي الزمان إلا بلا إنفاق. Nèka, ولا تسقط نفقة الزوجة. Nafaqana binè sè ta' èberri', nèka ta' ghâggâr بمضي الزمان polana lèbâddhâ zaman. بلا إنفاق kalabân ta' infak. Arè Sennèn ta' nafaqoè ka sè binè' karna abâ' ngajhâlânan, seumpama. Adâ' sè binè' la ngangghuy pèssèna dhibi'. 2 arè ngangghuy pèssèna dhibi'. Nèka ta' ghâggâr, wajib Sennèn Salasa nèka ghântè. بل تصير دينا في ذمة الزوج, nèka dhâddhi otang bâdâ neng è tangghunganna lakè. Nèka bhidhâna nafaqana binè bân nafaqana qarib, bhâlâ, ana' bân sabâ. Mon bhâlâ nèka arè Sennèn ana' ta' ngakan sakalè kalaparan, nèka ta' dhâddhi otang. Adân kaulâ ngoca' ka rèng binè' sapora'aghi atau ikhlasaghi dâ' lakèna tako'. Ya, mon rèng Madhurâ nèka kan la di'-odi' areng-bhâreng. Sè binè' alako, sè lakè' alako, bân lain samacem. لأنها معاودة في مقابلة التمكين. Karna ka'dinto rop-porop siap tamkinna sè binè' ghellâ', bân siap tamkin rop-porop nafaqah. بخلاف نفقة القريب, kalabân abhidhâi nafaqana bhâlâ. Ana', bapa', tarètan yang ghellâ', lamon tarètan ghellâ' tadâ' sè ngorèng. فإنها تسقط بذلك, mon la talèbât ghâggâr, Sennèn ta' ngakan, ya luwis ta' andi' otang. لأنها معاونة, karena itu bentuk pertolongan. Pon, nèka paham? يجب على الزوج نفقة الزوجة. Nèka tantoèpon ta' lengkap. Èdhâbuwâghi neng kètab-kètab, bân biyasana lau' pau' sè biyasa. Biyasana orèng neng è ka'iyâ la cokop kakan, nasè', ya pas nasè' malolo kèna è bâdâ remma. Lau' pau' napa? Biyasana bân jhuko' tahu pas cèngè. Ya wis, tambâi jhuko' tahu bân cèngè seumpama. Neng daerah ka'iyâ bâdâ marongkina polè, ya bitong iyâ marongki. Noro' kabiyasaan mahal sè bâdâ ka'iyâ. Dhâddhi, nasè' saemmot atau 2 emmot atau saemmot satengnga kalabân sè kaprana lau' pau'. Noro' kaprana, kaprana nèka bânnè ya'-kaya'an. ومهرها, bân wajib majâr maharra rèng binèna. فيتقرر بوطء, mon la èwatè' jelas nèka teptep mahar. وإن حرم, walaupun watè'-watè' haram. Arapa mè' haram? Karna parappa'na haid èwatè' seumpamana. Nèka wajib mahar. أو دبر. ولو بدون انتشار لاستيفاء مقابلة. Walaupun tanpa intishar, ta' jâgâ. Oke, ta' jâgâ dhin salakè' umpamana. وهو الوطء. Nèka pagghun èkoca' watè'. بخلاف استدخال المني فإنه لا يتقرر بذلك. Kalabân abhidhâi nyoprè mamaso' mani. Mani kalowar è lowar, èsoro mamaso'. Dâ' remma, wallahu a'lam. فإنه لا يتقرر بذلك. Nèka ta' dhâddhi teptep mahar ghellâ'. ويتقرر أيضا بموت لأحدهما قبل الوطء. Sabellum èwatè', pas bâdâ matè sala sèttong. Nèka wajib mahar. ولو يقتل في نكاح صحيح لانتهاء العقد به. Walaupun èpatè'è dâlem pernikahan sè sahih. Ghi, dâlem pernikahan sè sahih. Anapa? Karna akad nèka bhâkal totok kalabân matè ghellâ' nèka dhâddhi wajib mahar. والمهر عطية من الله, mahar nèka paparèng murni dâri Allah. لا في مقابلة شيء, bânnè rop-porop akadhi nafaqah ghellâ'. لأن الزوجة تستمتع به كما يستمتع بها بل أكثر. إذ استمتاعها بقضاء شهوتها وبتردد الذكر. Mè' bâjâna serro. Oh, ya sudah. وعليه Laha mut'atun in thallaqaha, ay wa yajibu alaihi, bân wajib alaihi ing attasè rèng lakè'. Lah, nèka rèng Madhurâ nabu nyambi kabâlâ. Wa alaihi, wajib ing attasè rèng lakè'. Laha, manfaat èkaandi' rèng binè', mut'atun, dhinèng mut'ah. Mut'atun, dhinèng mut'ah. Ay wa alaihi, bân panèka wajib ing attasè rèng lakè', laha èkaandi' rèng binè', mut'atun, dhinèng mut'ah. In thallaqaha, lamon anellak pas rèng lakè', ha, dâ' ka ka'dissa' èngghi rèng binè'. Mon bâdâ rèng lakè' nellak ka rèng binè', wajib aberri' mut'ah. Napa mut'ah? È dâlemma èjellassaghi. Mut'atun wa hiya malun fi muqabalatil wahsyah. Mut'ah nèka arta sè èbâghi rèng binè' sebagai rop-orop ètellak. Rèng ètellak nèka ta' nyaman. Èkenya wahsyah nyaman. Dhâddhi kadhibi', dhâddhi mellas, dhâddhi ano. Bân laèn samacem. Maka nèka mut'ah. Wajib aberri' mut'ah. Maka dhâbuna Allah, "Walil mutallaqati mata'un bil ma'ruf." Èkaandi' orèng-orèng binè' sè tellak nèka kodhu berri'i mata' mut'ah bil ma'ruf, kalabân ma'ruf. Ma'ruf ka'dinto ghi' akadhi sè biyasa. Maka èjellassaghi neng è ka'dinto, mut'ah ka'dinto sèttong arta, malun yataradayani alaih. Sèttong arta sè èbâghi bi' rèng lakè' dâ' ka rèng binè' sè tellak, kalabân sadâ'-ridhâ'ân, sadâ'-ridhâ'ân. Sè binè' ridho, sè lakè' ridho. Pas. Enjâ', engko' mon èberri' mut'ah nang 1 juta lo' endâ', entar ka hakim. Hakim sè amotossaghi mut'ana bârâmpa, noro' kabiyasaan. Maka bil ma'ruf, bil ma'ruf ka'dinto qayyid. Qayyid, yakni seperti biyasana orèng-orèng dâ' remma mut'ah. Samangkèn, wal firqatu darban, firqatun tahsulu bil maut, bâdâ orèng apèsa polana kapatèyan, fala tujabu mut'atun bil ijma', ta' wajib mut'ah, ghi jelas sè kapatè. Wa firqatun tahsulu fil hayat. Firqah, perpisahan lakè binè gara-gara ghi' parpang bâdâ odi', kat tolak seperti tellak. Fa in kana qabla dukhul nadhara, in lam yatashattaril mahru falahal mut'ah. Wa in tashattara fala mut'ah laha alal masyhur. Mon ghi' ta' èdukhul nèka ètellak, pas sè binè' mèlo bâgiyân dâri mahar, ta' osa mut'ah. Ompamana marè èsebbhut bân laèn samacem. Mon ta' andi' bâgiyân mahar, maka nèka wajib èberri'i mut'ah. Alal masyhur. Mon marè dukhul, maka ka'dinto ghi kodhu mut'ah, èberri' mut'ah. Wa'lam annal mut'ata yastawi fihal muslim wal dhimmi wal hur wal abdu wal hur wal amah. Mut'ah nèka padâ. Sè Islam, sè dhimmi, sè hur, sè apa padâ. Wa yustahabbu fil mut'ati alla tanqusa an 30 dirhaman. Sonnat mut'ah ka'dinto ta' korang dâri 30 dirham. Mon mètong standar arghâ, dirham nèka ghâgghâr mangkèn. Tapè manabi mètong perolehan, lambâ' ka'dinto è zamanna Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto embi' sèttong sekitar 2 dinar, sekitar 2 dinar, atau èngghi bân sedinar èngghi, sekitaran perkira. Manabi 2 dinar nèka padâ bân 20 dirham, ghi langkep embi' polempo jâ rajâ nèka cè' korang dâri embi' polempo jâ rajâ. Mungkin mètong arghâna lambâ' 30 dirham ollè napa neng zamanna Kanjeng Nabi? Okorna ka embi' bân laèn samacem. Tapè mon okorna ka'dinto standar arghâna èbitongaghi ka rupiah, mabâ, tanto dirham itu mabâ. Tapè wa ammal wajib fa in taradaya fa bi syai'in fadzaka. Mon patang ridho, sè wajib napa? Sè ridho, sè lakè' ridho sanèka, sè binè' ridho sanèka, iyâ terserah bâ'ân seumpamana mut'ana. Iyâ la ka'iyâ pon. Wa in tanaza'a qaddarahal qadhi, maka qadhi sè nantowaghi bârâmpa arghâna mut'ah sè saharusnya. Wa yajuzu an tuzadal mut'atu ala nisfi mahriha ala sahih. Menurut kaul sè sahih, nèka mut'ah nèka di atas saparona mahar nèka ollè, ollè lebbi. Mut'ah ollè lebbi dâri saparona mahar. Karena mahar lambâ' nèka èngghi bânnè nga' samangkèn 50.000 cokop, 100.000 cokop. Ampon napa sabâb lambâ' Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nèka rata-rata mahar nèka 400 dirham. 400 dirham, atau 500 dirham. Ke 2 juta lebbihan. Manabi standar tang ghellâ' bânnè dirham 10 dirham ollè sanapa, 20 dirham ollè sanapa, tapè manabi èokorraghi ka rupiah nèka 2 juta lebbi. Intina, mut'ah nèka biyasana ta' lebbi dâri saparona dirham. Andaikan lebbi, nèka qaulus sahih, nèka ollè. Samangkèn mas kabinna 100.000, ollè binè. Ghi' ngampong bâreng romana mattowa. Oh, neng kètab kan aslina kan mahar èngghi la perkiraan sè ka'iyâ. La, ke 400 dirham atau 500 dirham, pas Napa, Baituz Zafaf, atau ghi' roma sè èkapo'è kennengngan nèka andi' mon siap sè lakè'. Siap sè lakè'. Wa 'ala malikil 'abidi, bân wajib, bân panèka wajib è ngatasè orèng sè andi' bânnya'-bânnya' budak, wal bahaimi, bân sè andi' bânnya'-bânnya' hèwan, nafaqatuhum, dhinèng anafaqona kabbhi abid wal bahaim. Orèng andi' budak wajib nafaqoè. Orèng andi' hèwan kodhu ènafaqoè kèya. Nafaqoè. Pakanna. Wa alla yukallifahum minal amali ma la yutiqunahu. Wa alla yukallifahum, bân wajib è ngatasè mereka dhinèng kodhu, otabâ ponapa kodhu. Bân kodhu ta' amaksa pasèra ka'dhissa' malik, orèng sè ngandi', hum, dâ' ka kabbhi èngghi abid bân bahaim, minal amali, dâri kalakowan, ma, dâ' ka bhârâng, la yutiqunahu, sè ta' mampu pasèra kabbhi èngghi abid bân bahaim, hu, dâ' ka ka'dhissa' èngghi amal. Ta' ollè hokomma. Dhusa nèka. Orèng ka'dinto maksa'aghi dâ' ka budhâ'ân otabâ dâ' ka hèwanna kalakowan sè ta' kamampu, sè ta' kellar. Maka lambâ' ka'dinto bâdâ orèng èdhukanè sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam gara-gara nokol dâ' ka, bâdâ orèng acarèta dâ' ka para sahabat. "Bâ'na jhellingnga satèya kalambhina mè' pas kèng seragam malolo bân budhâ'ân. Bâ'na andi' kalambhi rèya, budhâ'ân andi'. Budhâ'ân kakè andi' ngakan rèya, budhâ'ân ngakan padâ, padâ. Yakni padâ bân sayyidda kabbhi nè. Mè' dhâggi' engko' lambâ' nokol tang budhâ' pas dhukanè sareng Rasulullah, pas Rasulullah, "Lil mamluki ta'amuhu wa kiswatuhu wa la yukallafu minal amali ma la yutiq." Yakni budhâ' ka'dinto ghi' kakanna, aslina bânnè hadis itu, hadis laèn, apa sè èkakan bâ'na kakannaghi dâ' ka budhâ'. Pas sè èangghuy bâ'na angghuyyaghi dâ' ka budhâ', akhèrra sakabbhiyânna angghuyna nèka pas èpanoro' akadhi ka'dinto. Faman malaka 'abdan aw amatan. Neng è bâbâna dâlemma, orèng sè andi' budhâ' lakè' otabâ binè', lazimahu nafaqatuhu qutan wa uduman. Ka'dinto wajib èberri' nafaqah makanan bân lau' pau'. Wa kiswatan, angghuyan. Wa sa'iral mu'an, sakarèna biaya. Kana qinnan aw mudabbaran aw umma walad. Baik nèka budhâ' asli, budhâ' mudabbar otabâ ummul walad. Sawa'un kana shaghiran aw kabiran, kènè' otabâ rajâ, zaminan aw a'ma aw saliman. Zamin ka'dinto yakni ca'na ghellâ' ta' nèng aghuli, rèmpong otabâ samacem ta' nèng cacat, cacat, ghilâ otabâ salamet. Marhunan aw musta'jaran, abiqan aw mausan bimafati abada. Baik ka'dinto èpaghâdhi otabâ èpasèwa otabâ buru otabâ dâ' remma, pagghun ka'dinto kawâjibhân. Mu'aran èjhâmaghi, kasuban èpakasap, mustahiqqal qatli, berhak kaangghuy èpatè'è, kèng matè'è orèng. Dhika pagghun. Idh la tasqutu kifayatu bidzalika li'anna qatlahu bitajwi'ihi ta'dzibun yumna'u minhu. Karena pas ta' èèngonè nèka termasuk azab yang dilarang. Sama wajib kaangghuy ngèngonè dâ' ka budhâ', ngèngonè dâ' ka hèwan, sè kènè', sè rajâ, sè bâdâ manfaatta otabâ bhunten. Selama hèwan nèka muhtaram. Hèwan ta' muhtaram ka'dinto patè' otabâ cèlèng. Patè' al-kalbul aqur, patè' sè ghâlâk otabâ cèlèng nèka ta' muhtaram. Kecuali ka'dinto, wa kadza yaqumu maqama dzalika ay yukhalliha litar'a bi nafsiha. Mon bisa kan ngakan dhibi', ètorot ka'dinto, yakni ta' matè bân laèn samacemma, akadhi jhuko' ka'dinto, lekkat mangkat dhibi' ngakan mot-lomot dhibi' bân laèn samacemma, nèka ta' wajib. Ghi' otabâ hèwan èpamangkat, èpaentar dhibi' ka. Wa la yadribuhum bi ghairi haqqin. Ta' ollè, wa la yadribu, bân ta' ollè amokol pasèra ka'dissa' malik hum dâ' ka kabbhi budhâ' bân hèwan bi ghairi haqqin, kalabân tanpa hak. Yakni tanpa kasala'an. È dâlemma èjellassaghi, au darabahum, au darabahum bihi fil wajhi, otabâ mokol dâ' ka hèwan otabâ budhâ' ghârâ-ghârâ andi' sala, tapè fil wajhi, neng è mowana, ta' ollè. Fa inna darbal wajhi muharramun mutlaqan. Karena mokol mowa nèka jelas haram secara mutlak, sawa'un lil adami al bahimah, baik dâ' ka na' poto Adam otabâ dâ' ka hewan. Qala sallallahu alaihi wasallam, "Idza daraba ahadukum falyajtanibil wajha." Mon sala sèttongnga bâ'na mokol, jhâuwi mokol dâ' ka mowa. "Wa yajibu 'ala zaujati ta'atuhu fi nafsiha illa ma la yahillu." Bân wajib ing attas orèng binè' ta'atuhu, ponapa ato'at lakèna, fi nafsiha, ing dâlem abâ'na èngghi rèng binè'. Illa ma, angèng bhârâng, la yahillu, sè ta' halal ponapa ma. Ini seumpamana èkalakowa parpang haid, ta' ollè ato'at, dan ta' halal. È dâlem èjellassaghi napa fi nafsiha fil wad'i, è dâlem èwad'i, wal istimta', èkala'a neng-sennengngan bilâ bhâi. Illa ma la yahil, napa contona sè ta' halal? Kal wad'i fi halil haidi wan nifas. Awadhi' dâlem parpang haid atau nifas, aw fid dubur. Nèka jelas. Fala tajibu ta'ah fi dzalik, ta' wajib ta'ah. Bal yahrumu alaihi tamkinuhu min nafsiha fihi. Haram èbâghi. Iyâ, kèng haram la. Iyâ, kèng haram. Padâ ta' ollè. Li'annahu hina idzin i'anatun 'alal ma'siyah, karna neng è ka'dinto nèka koca' nolongè maksiat. Fala yusamma man'uha lidzalika nusyuzan. Maka makè ta' endâ', ta' maghi nèka ta' ènyamaè nusyuz. Wa kadzalikal man'u li 'udzrin. Saka'dinto jhughân umpamana orèng binè' ka'dinto ta' aberri' karna bâdâ udzur. Contona akadhiyâ sakè'. Contona ka abâl, abâl ka'dinto ta' kellar. Ta' kellar. Allah. Athiqal. Imma kaberrâ'ân otabâ karajâ'ân. Allahu a'lam. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Far'un, laisa minasy syuzuz asy-syatmu wa badha'ul lisan. Ta' termasuk nusyuz. Sè nusyuz itu haram, kadhi rèng binè' pas ta' wajib ènafaqah. Apèsowan ka lakèna, otabâ colong jhubâ', yakni oca'na nèka kasar. Lakinnaha ta'tsamu bi idzaihi. Tapè rèng binè' dhusa nyakè'è lakèna. Wa tastahiqqut ta'dib, ollè ètapo' ta'dib, ta'dib nèka èpakènga', ta' èkapolong tèdung, otabâ sampè' ètokol kalabân tokolan ghairu mubarrih akadhi sè biyasa. Fa yu'addibuha zauju bi nafsihi. Dhâddhi didik langsung bi' lakèna. Wa la yarfa'ul amra ilal qadhi, jhâ' kabâlâ ka pamarènta qadhi. Li'anna fi raf'ihi ilaihi masyaqqah wa 'aran wa tankidan lil istimta' fi ma ba'du wa tauhisyan lil qulub. Karna mon èkabâlâ dâ' ka qadhi nèka pas ta' nyaman ka sè binè', pas aib ka sè tabungka', pas biyasana ta' senneng palè èkalakowa neng-sennengngan ka sè. Wa tauhisyan lil qulub, atè nèka pas bâdâ ghel-pegghel biyasana. Walau makkanat minal jima'i wa mana'at min baqdil istimta' fa yuhkamu bi nusyuziha wa tasqutu nafaqatuha. Èjima' ghellem, kèng èpasalaèn neng-sennengngan sè mobah sè laèn, nèka pas ta' ghellem, nèka pagghun èhokomè nusyuz ka'dinto. Jhâ' sakènga ta' ènafaqah, ka'dinto ta' napa. Tasqutu nafaqatu, ta' wajib nafaqah. Wa alla tasuma, bân kodhu, bân wajib, kodhu ta' apasa pasèra rèng binè', pasa sonnat. Wa la takhruja, bân kodhu ta' kalowar rèng binè' min baitihi, dâri romana lakèna, illa bi idznihi, angèng kalabân idinna èngghi lakè. Alla tasuma ay tatawwu'an wa zaujuha hadirun. Ta' ollè apasa sonnat mon lakèna bâdâ bân ta' amit ka salakè', bân tadâ' idin dâri salakè', nèka manabi pasa sonnat. Mon pasa wajib, ghi jelas. La yahillu limra'atin an tasuma wa zaujuha syahidun illa bi idznih. Wa yustatsna min dzalika Arafah wa Asyura. Ca'èpon, makè parkara sonnat, bâdâ duwâ' ka'dinto èpalaèn. Mongko sabâgiyân ulama tantoèpon, ta' sakabbhiyânna ulama, ngghi. Èngghi ka'dinto pasa Arafah bân Asyura. Anapa? Li'annahuma nadirani fis sanati marrah. Karena nèka jarang terlewati, sataon coma du kalè. Wa alla yakhruja min baitihi alladzi askanaha fiha zauju. Sè koca' roma ka'dinto roma sè bi' salakè' rèng binè' sabâ' neng è ka'dinto. Illa bi idznihi. Mon ta' idin, yu'addu nusyuzan, èbitong anusyuz. Illa li udzrin, kecuali karena udzur. Ka khaufin min hiddamil maskan. Tako' romana rempa', la cè' jhubâ'. Au ghairihi kastifta'in, otabâ mènta kèng atanya hokom ka kèyaè. Wa lam yughniha zauju an khurujiha. Bân umpamana atanya sè lakè', la ta' tao sè lakè'. Wala ziyarah li ahliha wa iyadatiha fi ghaibati ahlil balad, fala ya'uddu dzalika nusyuzan. Mon sè lakè' jhâu, abâ' entara aziarah ka kaluwargana, bân anyandhâ' ka'dinto ta' èbitong nusyuz, walaupun nèka pagghun èsoro amit. Pagghun èsoro amit dâ' sè lakè'. Faslun fi simatil mahmudah wal madhmumah. Wallahu ta'ala.